Zapłacone. A few moments later. There's an infestation in my mind's imagination. I hope they choke on smoke 'cause I'm smoking them like a basement. This is not rap, this is not hip hop. Just another attempt to make the voices stop. Rapping to prove nothing, just writing to say something. 'Cause I wasn't the only one who was. Hello moi drodzy, dzisiaj kolejne testy, a dzisiaj na scenę wjeżdża konserwa turystyczna. Konserwa wieprzowo-drobiowa sterylizowana typu mielonka. Skład: woda, mięso oddzielone mechanicznie z kurcząt, mięso wieprzowe, skóra wieprzowa, tłuszcz wieprzowy, skrobia modyfikowana, białko sojowe, sól, jedyne co mogę mieć nadzieję to, że nie będzie tutaj racic ani świńskich ryjów oraz zaginionych pracowników tej masarni. Do prawilnego testu potrzebne nam będzie odpowiednie ostrze, żelazko, żartowałem, żelazko nie, i kromka chleba w okolicznym języku nazywana sznitą. Teraz tutaj na waszych oczach dokona się jedyny w swoim rodzaju unboxing, także zobaczmy, czy zostaniemy zszokowani. Ram pam pam. No, wygląda to tak. Pachnie mięsem, także nie jest najgorzej. No, estetyką mnie powala, ale to nie jest modelka, tylko no mielonka. Zgodnie ze wszystkimi prawidłami dokonujemy pobrania próbki. Próbka tego typu. Energicznym, ale niezbyt agresywnym ruchem rozsmarowywujemy po sznicie. No i przejdźmy do najważniejszego. Jadłeś kiedyś mielonkę? Albo jadłaś? No. No to tak smakuje. Zastanawiam się, wiecie, czy to jest tak jak z apapem na noc, że jak apap na noc weźmiecie w dzień, to prawdopodobnie wytworzy się czarna dziura i droga do innego wymiaru i zaczną takie potwory przychodzić, albo po prostu umrzecie. Czyli jak zjem konserwę turystyczną, nie będąc turystą, to wtedy... O kurde. Po przygodę! Three days later.